pump storage project lapen akaprek kaprek a project akethe kethe Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la Sixth Schedule alongri along, Assam along, tribal area alongle along, la BJP government atum, BJP a party atum, itum tribal atum alongle si Adani lapen Ambani, Hinduja, Greenko, Godrej lapen kaprek kaprek a company dopiklang, Baba Ramdev pen chenglok angton company akethe kethe atum along pen. Jasemet ke Adani lapen Ambani atum, la Gujarati banghini a corporate ahemphu atum along pen BJP atum donation enpik lapen BJP a party aphan kapareng ta Adani pen Ambani atum si kapangreng. BJP atum ko-an ma fund kenangji, Narendra Modi, Amit Shah atum ko-an ma fund kenangji ke Adani pen Ambani atum si kapadordunlo. Laso kapadordun tangka akuti kuti kerapdun kipidun ke lake akejoi kali. BJP atum jongsi power vanglo pulo tangte, BJP a government charilo pulo tangte, alar abang ke alanglitum aphan koila khadan pinangpo, ser kephurji alongle pinangpo, dam ketengji along alangroi pinangpo, lasonsi solar project ka-install ji aphan a suri suri achiri alongle pinangpo. Lasi non abang ke BJP a sorkar kachari ningkan 15 soselo. Lasi la ningkan 15 angbong BJP atum, Narendra Modi, Amit Shah atum Adani Ambani aphan apreng kachituloklo. Lapen a election abatai tin ta labangso Adani Ambani pen kaprek kaprek a corporate atum along pen BJP atum donation ke-en, fund ke-en ke pabat thubomlo. Lapen BJP a sorkar, BJP a party haibomlo. Laso kehaibom pen penang an abang ke Karbi Anglong arlo ta ningkan 15 bak dolo BJP a sorkar kachari. Lasi la ningkan 15 angbong BJP kachari pen ke Karbi Anglong alongle Borjan along chiri suri 18 sose achiri alongle Adani aphan pinangpo. Kopi apotsi kepinangpokji ma ke, hala Narendra Modi, Amit Shah atum Adani along pen election ahut tangka ke-en apot. Apreng kitudun nangji ke itum Karbi Anglong keduk kelak arat atum alongle si kipidun nangpo. Lapen ajahak pita pidunbomlo. Hala Borjan along ke APHLC pen kaprek kaprek atum kachesong tirkring ajoine si pajokdun plotlo sita Langvoku along abang ke kejokje tengailo. Rong asor keduk kelak atum aphan kethanji abang ke, kether kangchek abang ke, kopisi nangtum lahai nangkhamkhedun ta varelo, kopisi nangtum nangchesong ta varelo. Lahai corporate akethe kethe le vanglo pulo tangte itum kachongdat athai dopo, boreng avarsai longdun opo, lamuk tauk longdun opo pui. Seta longdun ma longdunde ma. Hala Mikir Bamuni along solar project Karbi atum alongle thi bor-idet pen, chiri 150 alongle thijok pen, haladak Karbi atum alongle ahidi along solar project selamdetlo. Karbi atum alongle avedetlo. Haladak Karbi atum boreng avarsai longdunlo ma non? Inut ta longdunde, alongle ke avedet. Anke ladak 18,000 bigha jongsi nangbilo pulo tangte ladak sakuri longdunji ma, itum boreng avarsai longdunji ma ladak ta? Haladak banghini a Karbi aphan security guard biponlo. Security guard ke lake permanent kali lake. Ko-an ma keklem un, nangphuso detlo te lake dorma longlelo. Amat ningkan isi hini keklem unlo, chepadukdunlo, adorma ta ong-epik, amatsi klem un-edetlo, ingtondun kroklo, avedetlo, alongle avedetlo. Non ladak pump storage project along, Amri along lapen neli hem adung Phuloni, ladak ke 1500 bigha, kipusi 1500 bigha puji. Inglong alongle ke, inglong arleng arlokpo kipundak sungkrung. Amatsi ko-ansi 1500 bigha ma, ko-ansi 2000 bigha ma puke itum rong asor atum ke anglong anglong ke kechepun nam ta sungkrung. Hidi alongle ason ta plain ason ta itum rong asor ta punthe. Seta inglong arleng alongle lapu along jon along tu ke kepun sungkrung. Amatsi 1500 1500 bigha pusita latum ke-enji ke 5000 bigha si, 1500 bigha lo puji. Lasonsi non Karbi atum ta a-ot hingno pikpik. Karbi atum ta a-ot hingno pikpik pu neli pudam abang ke. Non der apot latum abang mesensi ningjedunji. Pi nangnedeji apotlo, Karbi Anglong alongle pakon nangnedeji apotlo. Panahok detpo pu ningjedunji, la-an amen mesen hela. Once ladak jongsi pump storage project nangbikoklo hala Dongka Sarpo Anglong ho pu mulok bong nangbilo pulo tangte, ladak malom a-Karbi atum ta compensation atangka lakh 50, lakh 60 longdunji pupo, longle apatta amen kachethapdunji chejeng toipo dak Dongkamukam along kedo Karbi atum ta ho. Kadokave amat kali de. Lake thek chekrong horhar atum he. BJP longjang non kraikroi Tuliram Ronghang aphan chorodun thap atum ke lasonpo keklem nangji dak pa. Seta non ladak solar nangbibe, pump storage nangbibe ke latum lam mesensi ningje. Haladak Phuloni along bibedet nangji apotlo. 15,000 bigha an adang ethe longle pa-loss ledet nangji apotlo. Amri Dharakuchi along 1500 bigha alongle bibedet nangji apotlo pu dak along atum ta ningjedunji. Hamren asor ta ningjeji, Jirikindeng asor ta ningjeji, Kopili asor ta ningjeji, lapen ha Diphu asor ta ningjeji. Seta adung bidamkoklo pulo tangte latum ta lasonpo keklemdunji. Non Phuloni along ta lasonlo keklem he. Phuloni la center Tarabasa along la thoi ajo kedo atum. Ho inglong mati alongle kebi ke. Inglong si pump storage project kebiji. Hadak abang ke inglong asor alongle si longle itum ke tangka le longdun ta chokpo. Amen kachethapdun ta ho. Longle patta kachoklemdun. Le ta jongsi chiri pholo chethapdun thotlote, lakh 60 kuti si ke nangchethappo ne account along ta pu. Chejeng toilo pump storage project binangne pu ta puthuthedetlo. Hala inglong asor aphan ke kether kehap. Non ke Tuliram Ronghang lapen Phuloni circle a-ARO, komatlo ne a-ARO neli chinine. Halatum abang ke inglong hala Langparpan asor aphan ke kether. Langparpan si hala pump storage project kebiji a-reservoir atangki hedi lang pangpempo arong asor aphan chetereng ho nangtum ke dak ke lang panglumpo adim ke ha anglong kaprek le rong chikim mo pusi ketoiloklo non. Lapen Longhu asor aphan ta ketoiloklo. Dak rong chetereng non, dak ta te lang panglumpo. Atangka ta longlelang, a-compensation ta thang ta chininelang, arong abang chetereng non pu Dorsing Ronghang kangchekloklo. Dorsing Ronghang ke chinipo. Cholong thekthe mar hala Karbi Anglong Autonomous Council along board chairman chithidun bor-iret amonit he. Lalo, Dorsing Ronghang. Longhu asor aphan kangchekloklo, rong chetereng non. Nangtum sikai sita longle ta namo ke pu ta hong. Anke hapu rong asor manghu pronglo, thang chinine jo kapherelo. Anke rong asor atum abang ke sala Langparpan arong loksi chiri 700 ne do. Longhu arong ta chiri 400 ne do. Lasonsi rong thom rong phli do hadak inglong. Amat edom don alongle si chiri 100, chiri 50, chiri 30, chiri 40 kedo. Amat Phuloni circle a-ARO hala ke government officer lo, hala abang ke Soklong ta Langparpan arong asar aphan kangchek. Nangtum ke edon along chiri 700 si compensation nangpichotji. Seta alongle ke Langparpan arong asor alongle saidela. Seta ARO kangchek abang ke chiri 700, chiri 700 si nangpichotji pulilo. Hala ARO ke komat along ke ason ipudunji abang ke. ARO ke ahemphu kali mati, Langparpan arong asor alongle ahemphu kali ke ARO ke. ARO aphan ta, ARO ta Tuliram Ronghang abe, mane BJP supporter, RSS lo, hala ARO ta. ARO ke rat aphan lang pame nangji, rat atum aron ateng pen chok nangji, rong asor aphan kapajokdun nangji si kerapdun nangji abang. Seta ARO ta dalal hadak ke. Phuloni circle ARO ke. Non ladak Dongkamukam circle along ARO ta dalal cheplangpo, hala Dharakuchi along ke alangli circle under lo kadi. Hala ta BJP chamcha atum hala dak ta longle patta amen kechethapdun aphan chejeng dunron ko dak ta. Hadak pump storage project longle Adani aphan pidetlo pulo tangte compensation lakh 20, lakh 30, kuti 1 longdunji mene pupo. Hadak ta kachethapdun jeng un toipo. Non haladak ta lapulo. alongle ke Langparpan asor alongle binong seta alongle Hemphu atum aphansi kangche. Nangtum chiri pharo isi le do, chiri phokep le do ta, chiri throksi veji nangtum aphan poisa nangpi punilo. Tangka loksi latum abangke alongle aphelang alongri ta chepavirdetpo. Non ladak lang hala ke government building pulo. Compensation pi-enji aphansi sohem ta thengrailo. Pu abangke mondir dokok pone pine kapherelo pu abangke thengai. BJP atum ke mondir ke pherepik. Athema latum ke RSS aphan pherepik mati di. Lapen APHLC atum ke RSS aphan ke asap ta ning dokde. Athema RSS atum ke tribal atum aphan kapavirji atum ideology pensi halatum ke kam keklem lapen RSS pulote lake BJP lo, BJP pulote RSS lo. Lasi BJP a-party atum ke mondir aphan ke pherepik. Itum ke mondir aphan ta pherere, lapen jok aphan ta pherere. Lasonsi four lane keselam ahut ta ko-an lone corruption klemlo. Non abangke Karbi Anglong Autonomous Council a BJP atum ke thang a-business ta ave. A-business ke latum ke hala Narendra Modi, Amit Shah atum, Adani, Ambani along donation ke-en, election a-fund ke-en, laso apreng kitu pidunlo, lata akitu pidun ta tangka le kepidun chot kali. Karbi atum keduk kelak arong asor aphan kangche, dak pen rong chetereng-ong, dak lang atang lumpo, dak pump storage project kebipo, ladak satellite township kebipo, ladak thermal project kebipo, ladak ke dam ketengpo, ladak ke solar project kebipo, lahai alongle Ambani Adani aphan Narendra Modi, Amit Shah atum apreng kitu pidun loksi Karbi Anglong abangke kapajutpo. Anke Karbi atum ke thang puji je paduk pikpik lo yo. Hala Small Finance Bank along loan pa-en varetlo, North East Small Finance Bank pine ne pudo hala Himanta Biswa Sarma piso a-bank lahai. Amatsi chiklo ejon pen batai hini, batai hini, ni krepho pen batai isi laso loan tu nangji. A-income ke thang avedetlo, itum economic a-source abangke avedetlo. Amatsi loan a-source asi cho-en un thap lo, a-loan a-interest dopikpik. Loan tu un-e pusi rong asor atum kamatha sungpiklo. Laso kamatha sungchit apor ahut abangke ningkan phli akangthin ke thangta pipede po rong asor aphan. Election nanglepo dokdok lote chiklo ejon ta avelo, sirkep suri sirkep account along sarpimar atum aphan lata jasemet ke arlosomar atum aphan a-account along suri sirkep suri sirkep account along tangka thapdampo. Hala ningkan akangthin kangthin thangta longle, thangta income akhai ave, keduk kesung pen ajok ephong suri sirkep kelong ta ongpiklo pusi chemathadetlo arlosomar atum abangke. Lapen hala BJP achamchagiri atum ta thangta long-unde seta, latum ta kechoklem ason ave ongsi rong asor atum aphan bai thap bai phrupo, Tuliram Ronghang ahem ponpo, mass joining pu laso monit paikari kepon a-business anchotlo latum ta kedo ke. Kaprek kejat ta avedetlo. Bang pho, bang throk, bang kep, bang krepho bak monit paikari ponpo. Hala dak photo pachikup dam kraipo. Suri ingkoi thomkep bak nanglongpo, rong asor aphan pharo hini thom ronpo. Suri krepho bak pahin lang pote alangtum lasi cholongpo. Lason a-business anchot mati di. Latum BJP achamcha atum along ta kedo. Kaprek income ya ave latum ta. Karbi Anglong a-contract thepo thepo atum ta ajat ta long-unde. Kelong ke Guwahati aso lapen kaprek kaprek akethe kethe construction company atumsi cherai laplo. Si lason thangta chomo ave ong keduk ong ongsi awostha ave tunlo. Karbi Anglong ke keduk ke aphi ong lit onglo. Narendra Modi kethek kachekrong ajok Russia abang, Russia pen ha Ukraine ha konane Iran atum ron kachedan along dun kodok kodok lo. Nonke itum LPG gas ta pavedetlo, petrol ta pavedetlo India along ke. Bang ron kachedan along mang alangli abangke matha pameka si lam ningjedun nangji pulo. Kethek kachekrong dama ihi dun ham, ihi dun ham ma nonke itum abangke India abangke gas ta nangpavan longledet. Itum aphan gas vanji pote atelong nang abun dak ati. Amat nonke India ke an kechotun a-gas ta ave, petrol ta ave, petrol ta nonke anam sopikpiklo. BJP kachari kechokche pusi petrol, diesel ador so arlo, gas ta ador so arlo pu itum menmen rong asor aphan than lote rong asor atum buji sungkrungji. Netum ke gari motor ta ave, jangthu ador pasoling pasonang nangchini ande. Netum ke gari le kedo ta kali, thang ta kali, netum ke sungse pu koi. Seta non tarik 1 pen ke bus kachethap ador ta batpo pulo ke. Oh, halabangso lo. Nangli ta Diphu dam pulo tangte, komatne ta Hojai dam pulo tangte, Hamren dam pulo tangte, aphrang 100 adin ke non 105 po. Hala BJP kachari kechokche po ke nangli ta sungdun nangpo ke. Te ephong le Hamren ta kedam kali, ephong le Diphu ta kedam kali. Arnivang ta kedam ning asai doi. Si laso BJP kachari kechokche pen ajoksi keduk kesung gari motor kave atum anta sungdun nangpo. Puke itum ke income athai ke avedet. Seta hormu abang ke anam abang ke sopikpik. Lason kaprek kaprek alam dopiklang. Non jasemet abang ke athepi alam abang ke la BJP Tuliram Ronghang atum ke kethe kachekrong amat Karbi Anglong alongle kejordunlok, kejordunlok. Along along project kebi lata amethang aphan kali. Adani Ambani aphan aning kepangsam aphan, aning ingsamlo pulo tangte Narendra Modi atum aphan, BJP Central Committee aphan donation pidunpo, fund pidunpo laso aphan. Lasi itum Karbi Anglong arat abang ke longle pensi prengtu pidun nangpo. Itum alongri pensi prengtu pidun nangpo. Seta itum mathasung nangne, longle phelang le avedet seta jat ta mathasung nangne, itum chomo avedet, ehem erit avedet, train ali akung le tirpal chidip dam hop ta itum matha nangne. Itum ning cheparong nangji, athema itum election aphrang aphrang 9000, 9000 aya poisa longji. La isi akeme lo. Halaso 9000 pini arni anta ek-ek helang itum along. Adon tin ta do helang. Gas le adorso, gari bhara le adorso seta. Itum hala 9000 pu ke non anta ek-ek helang mati di. Dolang bo, dak Dongkamukam hithi doprong atum, adon tin ta do helang. Neli matha tengte la-an atangka kit-ong ke, ek-ek helang. Lasi la-an thansi neli lamthe kangtonlo, kardom.